Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Türkan Yalos'un kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hastalıklardan nasıl korunabiliriz, bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirebiliriz, herhangi olası grip enfeksiyonlarına, virüslere karşı kendimizi nasıl koruyabiliriz, bunlar hakkında evimizde hazırlayabileceğimiz pratik bir uygulama vermek istedim. Şimdi bu uygulamamız için gerekli olan öncelikle balımız var arkadaşlar. Balımızdan şöyle bir miktar kapaklı kabımızın, cam kabımızın içerisine alıyoruz. Ve hemen bunun içerisine bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı çörek otu, aynı zamanda öksürüklere falan da çok iyi gelecek. Boğazımızdaki tahrişleri de giderecek ve olası hastalıklara karşı da bünyemizi koruyup güçlendirecek muhteşem bir karışım hazırlıyoruz şu an arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı, ve yarım limon. Bunu nasıl tüketeceğiz? Bunu da bahsedeceğim sizler için arkadaşlar. Şimdi bu limonumuzu da sıktıktan sonra sabahları kalktığımızda kahvaltı öncesi bunu bir güzel bir kaşık bu karışımı hazırlayıp dolabımızda bitene kadar zaten saklayabiliyoruz arkadaşlar. Sabahları kalktığımızda da bir tatlı kaşığı evdeki herkes kim varsa hepimiz birer kaşık yiyin arkadaşlar. Sonrasında bir yarım saat sonra 15 dakika sonra kahvaltınızı yapabilirsiniz. Akşamları da yatmadan önce bir çay bardağı sıcak suyun içerisine bundan yine bir tatlı kaşığı atıp karıştırın. Yine bunu bu şekilde için. Bu karışımı bu şekilde devam ettiğiniz müddetçe arkadaşlar bir hafta gibi bir sürede bağışıklık sistemimizin yükseldiğini, güçlendiğini, hastalıklara karşı da korunduğumuzu göreceğiz. Ve dediğim gibi herhangi olasılığı bir grip enfeksiyonları, öksürük vesaire, boğaz ağrısı, gıcıklanma, bütün bunları da giderecek olan muhteşem bir karışım oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu mucize karışımı tüm sevdiklerinizle paylaşın. Onların da yararlanmasını sağlayınız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Türkan Yalos'tan saygılar.